kõigepealt ma ütlen omalt poolt veel , et minule väljakutsed meeldivad ja just väga sageli ei tule ette seda , et pool tundi enne esinemist antakse sulle laulusõna näppu , et näed , siin on sinu võimalus teha üks uus laul , nagu täna siin on juhtunud . ja tõesti siis Kaido saatis mulle meili peale sõna , et kohe kuuled ise ka . mind sunniti ka samamoodi . jah , just kõik on . aga tegelikult selles mõttes on võimalik , hea algatuse korras on võimalik täiesti niimoodi plaksust kirjutada lugusid , et näiteks üks teine minu lugu , Koduvana pühendus , on samuti sündinud tellimustööna , tookord küll ühe teatrigrupi poolt . aga nüüd siis tuleb esiettekandele pala pealkirjaga . mis selle pealkiri on , Kaido ? pealkiri ma unustasin . selle tegelikult unustasin , ma mõtlen , et pealkiri olema . just , ei peagi pealkiri olema lugu . olete valmis , jah ? ja lumi sajab loomulikasa .
näe jõgi poole ja lumi sajab. Näe jõgi poole, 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 lumi sajab. Kontserdil keegi tuleks mulle, tooks luuletuse näppu, siis mul oleks juba paari kuuga oleks uus kontsert ka oleks koos. Nii et üleskutse kõigile.